Keliling Gor Jayabaya, nemuin jajanan yang lucu-lucu nih. Hai warga Kediri, buat yang suka manis, kalian harus mampir ke sini. Mulai harga 1000-an aja, kalian bisa jajan lukcup di sini. Dan ada kimbap loh, variannya juga banyak. Isian mochinya full coklat, lukcup juga gak kalah nikmat. Isiannya gak kemanisan, pas banget deh. Yang gak suka manis, ada kimbap buat nemenin sarapan kalian. Lokasinya ada di depan Bakso Delima. Buka setiap hari dari jam 9 pagi sampai jam 1 siang aja. Khusus hari Minggu juga hadir di Car Free Day yang lokasinya ada di Tambi Bendo setiap 2 minggu sekali. Gas, cobain cah!